Hari ni David Lau pula yang ajak saya makan lunch di sini. First time saya sampai ke mall ini. Sampailah kami ke That Duck Place yang terletak di Glow Damansara Mall. David macam regular je, pandai je dia order. Wah, David order Peking duck. Ini kulit itik di bahagian tertentu dipotong, dibalut dengan egg skin bersama timun dan spring onion. Digulung seakan popiah. Dan inilah Peking duck yang berasal dari Beijing, China. David kata ini memang his all-time favourite. Yummy. Dan inilah itik yang kehilangan sebahagian kulitnya tadi. Alamak, sedap ke ni? Kulitnya rangup berkilau, daging juicy penuh rasa. Sekali gigit terus jatuh cinta. Ini bawang hitam signature sauce. Pertama, ikannya betul-betul fresh. Kedua, chef sini Melayu, tapi masakan sini sebiji macam air tangan Cina. Kami berlima, jadi David order sweet and spicy crab, black pepper tiger prawn, kambing lala, salted egg sotong and 4 treasure sambal. David kata black pepper prawn pedas padu, salted egg sotong creamy gila. Memang tak berhenti makan. Mantap. Portion sini memang besar. Kami berlima, tapi apa yang David order cukup makan 10 orang. Overall, apa yang kami order semuanya ngam tekak kami. Bagi yang biasa suka makan itik salai, kamu pasti akan suka itik panggang. Cubalah, you will definitely love it.